Oke geng, hai assalamualaikum. Hari ini berjumpa lagi di channel aku. Alhamdulillah hari ini kita masih diberi kesempatan dan peluang untuk membuat video ataupun berkongsi pengalaman dan pengetahuan untuk korang lah. Oke, dimana di sini kita akan buat video mengenai masalah motor masuk gear dia terus mati. Oke, dan di sini untuk video yang kita sampaikan nih sebenarnya bukan jenis satu motor, semua jenis motor yang masih menggunakan automatic gear. Tapi kalau untuk motor yang menggunakan hand clutch sebagai contoh RXZ dan 125 memang tidak sesuai lah tengok video nih. Tapi kalau untuk cari pengetahuan dan pengalaman boleh saja tengok video nih. Sebenarnya video yang kita sampaikan nih khas untuk pengguna jenis motor yang menggunakan automatic gear. Gitu. Jadi di sini bila kamu dapat masalah macam yang kita bagi tahu nih, masuk gear dia terus mati, apa-apa jenis motor lah, mau Dinas kah, SYM kah, Yamaha kah, Yamaha LC, selagi dia masih menggunakan automatic gear, bukan menggunakan hand clutch, kamu boleh tengok video nih. Insyaallah video ini dapat menghilangkan masalah motor kamu tuh. Oke. Di sini kita tunjuk lah kita tunjuk kalau untuk jenis motor yang normal, oke, untuk jenis motor yang normal, bila kamu pusing auto housing nih, dia kosong. Ini normal, dia kosong. Tapi bila kamu dapat masalah pusing auto housing nih, dia jam, bermakna motor tuh bermasalah. Masalah dia macam mana bang? Ciri-ciri dia. Ciri-ciri dia tuh macam yang kita bagi tahu tadi lah dari awal video. Masuk gear dia terus mati. Itulah dia punya ciri-ciri. Bila auto housing nih dia jam bahagian dalam. Jadi bila kamu dapat masalah macam tuh, tidak perlulah kamu cek bagian benda lain. Kamu kena cek bahagian nih. Buka cover nih. Lepas tuh kamu cek bahagian nih, auto housing. Sebenarnya dia ada dua bahagian. Bahagian clutch nih dan bahagian auto shoe nih. Jadi kamu tidak perlu buka bagian ini ataupun tidak perlulah kamu pening-pening kepala untuk memikirkan ataupun mencari tahu masalah bagian ini. Sebenarnya dia bukan ada kena mengena bagian ini. Dia cuma ada kena mengena bagian ini. Jadi masalah yang menyebabkan masuk gear itu dia terus mati ialah masalah dalaman dia nih, one way bearing. Sebab aku pernah kena masalah macam ni geng, masuk gear terus mati. Tidak kira lah motor Yamaha LC, YX5, dia sama. One way bearing tuh cara kerja dia tuh semua sama. Oke, semua sama. Cuma beza dia tuh bentuk one way bearing tuh. Kalau untuk ES5 ini dia punya bentuk tuh dia macam besi lah semua. Kalau LC dia ada plastik bulat warna putih. Itu one way bearing dia tuh. Dia berbeza sedikit lah. Kalau untuk ES5 Dream nih dia punya one way bearing memang dia tahan lah. Sebab dia punya material tuh besi semua. Kalau untuk Yamaha LC itu dia ada plastik spring 3 biji. Itulah dia punya one way bearing untuk Yamaha LC. Dia kadang-kadang boleh jadi pecah. Kalau dia pecah sikit ataupun dia retak, kadang-kadang kalau engine tu dalam keadaan panas, dia mati. Sewaktu kamu masuk gear. Dalam keadaan engine panas masuk gear, pup, dia terus mati. Itu ciri-ciri one way bearing Yamaha LC ataupun Legenda pecah. Tapi kalau untuk motor ES5 Dream, kalau dia betul-betul rosak one way bearing dia tuh, dia tidak kira sejuk atau panas, masuk gear syak, pup, terus mati. Sebab dia punya material tuh dia besi. Kalau dia pun rosak memang dia rosak terus. Kalau Yamaha LC ini dia berbeza sedikit lah. Kalau dia cuma rosak bagian plastik dia tuh, dia pecah, kadang-kadang dia jadi masalah dia tuh timbul bila engine dah panas. Kalau engine sejuk dia tidak jadi macam tuh. Itu kalau one way bearing dia tuh pecah. Maksudnya pecah retak. Tapi kalau yang pecah berhambur, confirm lah dia tidak kira sejuk atau panas masuk gear terus mati. Jadi untuk koran di luar sana, bila dapat masalah macam tuh, tidak perlulah kamu cek benda lain ataupun tidak perlu pening. Kamu cuma tinggal buka bahagian nih, auto shoe dan auto housing nih, buka. Lepas tu kamu tengok one way bearing dia tuh. Kedudukan one way bearing tuh bagian tengah. Dia duduk dengan nih auto housing. Semua motor dia duduk bagian nih. Dia bukan duduk dengan automatic nih. Jadi bila kamu buka, kamu cuma tinggal buka automatic nih, tarik keluar, lepas tu buka bagian one way bearing tu. Tapi kerja dia tuh memang berbeza lah. Untuk ES5 pun cara kerja dia lain, LC pun kerja dia tuh lain. Oke. Contohnya macam nih, bila kamu dapat ES5 Dream, kamu boleh buka bagian nih 3, lepas tu cabut auto housing nih, kamu boleh buka one way bearing tu. Tapi kalau untuk Yamaha LC dia agak beza sedikit lah. Dia agak rumit sedikit, mau kena buka habis, lepas tu pasang one way bearing tu. Macam tu. Oke, boleh faham. Kalau untuk motor Chris 100
Untuk kris 100 110 one way bearing dia tuh memang malar lah rusak, geng. Selalu rusak. Senang cerita, kris 110 dia selalu rusak one way bearing dia tuh. Kalau one way bearing dia tuh rusak, kalau motor kris 110, ciri-ciri dia tuh bila kamu engkol ataupun kamu kick, kadang dia pandai kosong. Bila kamu kick pup kosong. Itu kadang-kadang kalau kris 110 nih one way bearing dia tuh bermasalah, dia boleh jadi macam itulah dia punya ciri-ciri. Oke. Tapi dia punya fungsi dan cara kerja dia tuh samalah one way bearing tuh. Dia cuma satu arah dia punya kerja. Contohnya macam nih. Ini satu free. Bila dia berfungsi, ini jam. Jam. Oke, ini jam. Ini normal, free. Kalau pusing macam ini, dia jam. Jadi kalau one way bearing itu bermasalah, pusing kiri ataupun kanan, dia tetap jam. Sebab one way bearing dia itu dalam tuh udah rusak. Bila dia rusak, macam itulah dia punya ciri-ciri. Masuk dia pun mati. Boleh paham Tapi kalau untuk motor kris 110 dia berbeza pula. Kalau untuk one way bearing dia tuh bila dia haus ataupun dia mula-mula lah mau rusak, bila kamu engkol dia kosong. Tapi kalau masuk dia tuh dia tidaklah mati. Sebab dia tuh cuma makan. Dia makan bagian dia punya one way bearing, tidak punya mangkok tuh, mangkok yang nih. Dia makan biasanya jadi macam tuh. Tapi kalau masuk dia oke. Dia makan tapi dia tidak jam. Kalau yang jam nih macam yang kita bagi tadi, bila jam masuk dia aja terus mati. Itu kalau one way bearing jam. Lain pula kalau one way bearing nih makan. Macam yang kita bagi tahu tadi, untuk kris 110 tuh dia selalu makan. Makan tidak bermakna dia jam. Cuma dia kurang grip, kurang melekat. Sebab itu bila kamu engkol dia kosong untuk kris 110. Oke. Berbeza dengan yang jam. Kalau yang jam nih macam kita bagi tadi, ciri-ciri itu masuk dia terus mati. Dia jam yang nih, geng. Nih, dia tidak kosong. Kalau normal kan dia kosong macam nih. Semua motor kalau normal dia kosong macam nih. Dia tidak jam. Kalau jam tuh kamu paham-paham sendirilah, masuk dia terus mati, confirm. Kamu boleh coba. Bila kamu dapat masalah macam ini, dia tidak free macam ini, dia jam. Kamu coba-cobalah, kamu pasang balik, hidupkan motor, masuk gear, confirm dia mati. Dia tidak clutch. Boleh paham Jadi untuk korang luar sana, aku harap video yang kita sampaikan dapatlah kamu sedikit pengalaman dan pengetahuan lah. Walaupun sebenarnya benda-benda macam ni ataupun masalah-masalah macam ni ialah masalah kecil. Oke, masalah kecil untuk orang yang sudah tahu. Tapi kalau untuk orang yang belum tahu, memang dianggap masalah ini masalah besar. Jadi untuk mengecilkan masalah kurang tuh yang kamu rasa besar, kita buatkan video nih. Insya Allah kamu tengok video ini, kamu dapat selesaikan masalah yang kamu rasa tuh besar. Sebenarnya masalah itu cuma masalah kecil. Oke? Jadi itu saja untuk perkongsian hari ini. Semoga video yang kita sampaikan ini bermanfaat untuk semua orang, dan yang paling penting bermanfaat untuk yang dapat masalah yang kita sampaikan nih. Oke? Oke lah. Kita jumpa di next video. Oke, thank you.